Hoy girls! 君の虜になってし Hoy girls! Ikasuko pa si Papa? Kung mag-69 min duha? Hoy girls! Ikasuko ba sa imong papa? O akong mapangasawa ang imong mama? Hoy girls! Ikasuko ba si mong Papa? Nga naibog ko si mong mama? Hoy girls! Ikasuko ba sa mong Papa? Kung tarungon di ka? Hoy girls! Ikasuko ba sa imong Papa? Huwag magkuyog bigtari sa imong lolo? Hoy girls, ikasuko ba sa imong papa? Kung di ko mabisita sa inyo ha? Alaga, halisa, pwede halisa, cutie halisa.